Ceci est un message d'urgence de la protection civile d'Haïti. Un séisme de magnitude 7,0 a été détecté. Tous les résidents sont tenus de se mettre à l'abri. Cachez-vous sous une table ou tout autre endroit pour vous protéger. Sortir à l'extérieur vous expose au risque de chute. Mettez-vous immédiatement à l'abri. Ce séisme détruira tout sur son passage. Faites tout votre possible pour assurer votre vie.